TTAADC headquarter Khumulwng amchaini Dosram kamini Biswalaxmi Debbarma mungwi khoroksa bukhuk sal kwdwkma romwi langsamya wngma bai thongaro kwlaijak. Hamna muchungma bai bui oro hamo oro thani hinkhe aro waisa aro waisa thanglai naikha, phiyaba tabukbo hamyakho. Paithak lama private hospital o thangnani simi. Phiyaba kha muchung phano yak chukya bagwi Dosram kamini bwrwi bodolrok ja parimani chuba laikha. Tei hamna muchungnai Biswalaxmi Debbarma hasteni kha gwnang lukurokno koikha bono kisa chubajadi hinwi. Chwng Dosram parani wngwi je sak hamya wngnai nokni borok chwngno chukyani bagwi chubadi hinwi sama bai chwng bwrwi bodolno janogwi mane achuklaiwi salaiwi chwng kisa misa chini Dosram para ja mantwi khanglaiwi chwng sori hamya hinwi bini sajwkni bumung tamo Kobita, Kobita Debbarmani yago chwng yapharnani hinwi phaikha. O je Biswalokhi da hwno, Biswalokhi Debbarma bo tabuk Khumulwng hospital o kwlaijak, hai phano bono refer khaimani pore bo rang puisa kwrwini bagwi GB o twlang maya, tak borono kwlai tongo. Chwng belai khe bini nok nukhung chukyani bagwi chwng khairogwi chwng bwrwi bodolrok bono chwng chuba laikha rang.